Amkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe. Molweni, sibulisa inyanga yomsintsi. Siyayibulela inkosi ukusithwala sisuse ebusika. Ngoku sizawujika izinto sisehlotyeni ngoku. Nendalo izawubantle. Zawuphuma intyatyambo imibala ngemibala emihle. Nantoni na ngoku oyilimayo izawukhula kakuhle. Indlala igwetyiwe ehlotyeni. Nasempilweni zethu ke kunjalo. Singasoloko sisebusika apho izinto zibambeneyo khona, apho kukho ukungonwabi. Masazi ngoku ukuthi kujikile ngoku kule nyanga yethoba, inyanga yokuteta. Funeke siye ezicaweni, siyafuneka ezicaweni. Akulapho sizawufumana khona uYesu khona. uYesu lizibulo lecawa, akakho omnye ongaphezulu kunoYesu. Ezi zinto zicelayo nozithandazelayo uzazifumana kuYesu. Uphi ke uYesu? UseMount Zion ecaweni. Ungavumi ukuba wena usale ngasemva. Kufuneka ukhale usoloko utsho ngomthandazo. Uthi Yesu xa unceda abanye abantu, nami ungangishiyi. Ungathuli, ungazivaleli, phuma. Fane nemfana uBhartimeyu kuMark 10. Yathi yawuvanjwa uba nje uYesu uyeza, ngoba yayihlala esitrateni isoloko icela izinto ebantwini. Yeva, ngoba kaloku xa uhlele esitrateni uyaziva zonke ezithethwayo bangenayo nabaphumayo uyaziva. Kwathi uYesu waseNazaretha uzawudlula, wamemeza uBhartimeyu, wathi Yesu nyana kaDavide, enzele inceba. Yesu nyana kaDavide, enzele inceba. Bathi besithi awuthule, kwangathi bayamvuthela. Wathi Yesu nyana kaDavide, enzele inceba. Nawe khala njengayo. Zajika izinto ke kuBhartimeyu, ngoba uYesu watsho wema. Kulaa ndimbane abantu abaninzi abamlandelayo, wathi makabizwe, wema. Wathi xa efika kuye wathi ndikwenzele ntoni? Nawe ulinde wena uba uye kuye otsho le nto oyifunayo. Wathi ndikwenzele ntoni? Wathi Rabi, ndicela uba ndibone. Elizwi lize kuwe namhlanje. Masijike izinto kweli hlobo, masijike izinto empilweni yakho, kungasoloko kunje. Masijike izinto, buyela kuYesu. Bowukhutshwe iCovid ecaweni, libala noba kwakwenzeke ntoni na, libala. Phosa kwichibi lowulibala, buyele ecaweni, buyele kuYesu. Inkosi kakhulu.